ʻIlonga meʻa ʻoku mānava ke nau fai hano fakamālōʻia. ʻA e tala lelei ko ē ʻi he haʻape ʻo Tēvita mo ha kooti ʻoku teʻeki ke ʻiloa. Fakafetaʻi pē ki he faingamālie ko eni, tuku atu pē ʻa e kiʻi vitiō ko eni, ʻoku ou tui pē hoko tokoni atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku kole mai ke tuku atu ha fanga kiʻi vitiō ʻi he tā KVM, ē? ʻA ia ko e kiʻi vitiō ʻo e ʻaho ni, ʻe fakatefito pē ia ʻi he founga fakatonutonu, pea te tau toki hokohoko atu ai, ē? Kae nounou pē mo faingofua ke tau hanga ʻo mahinoʻi, ē? ʻA ia ko e founga fakatonutonu eni. ʻA ia te u ngāueʻaki pē ʻa e taha, ko e foʻi filo tapou taha ia ki lalo, ko e taha, ua, tolu, fā, nima, ono ki ʻolunga, ē, foʻi filo peesi, ono ki ai, ē? ʻA ia ko e fakatonutonu ko eni, ko e fakatonutonu anga maheni eni ko ē, kapau te fakatonutonu ki ai, te ke lava fanongo he ngaahi fasi ʻe niʻihi ko ē ʻoku nau tā ko ē ʻi he ngaahi kooti fakapālangi mo e fakatonutonu ko ia. Tatau pē mo eni, ē? ʻA ia ko e tokotaha ʻoku tā kīpooti, ko e fakatonutonu tatau eni ke te toe faingataʻaʻia ko ē, ʻi he toe fakasio ha fakatonutonu ke mo tā tatau ai, ē? Foʻi filo fika ono, ko e tō ē, ē? Ko e foʻi filo fika nima, ko hono fakatonutonu ē. Foʻi filo fika fā, ko hono fakatonutonu ē. Foʻi filo fika tolu. Foʻi filo fika ua. Foʻi filo fika ʻuluaki. Kapau te ke lava ʻo ʻuluaki fai e foʻi fakatonutonu ko ia, kuo kamata leva ke ke mahino kiate koe, kuo pau ke ke tā koe ʻi he KVM, ē, ʻa ia ko ʻetau anga maheni ʻa koe ko ē, ko ʻetau tā kītā, tau meimei faʻa kamata lahi taha, kamata tā he KVM, ē. ʻOfa atu mei he haʻape ʻo Tēvita, vitiō hoko, hoko atu ai ki he fakatonutonu ʻe taha, mo e founga ʻe taha ki he fakatonutonu.